Yabona kanti ndizame mani umsebenzi wetraki. Molweni, happy new year. Molweni, happy new year. Hey, ndingangeni ngoburhwada. Molweni, happy new year 2026. Yabona kanti ndizame kaloku umsebenzi wetraki malodo. Code 14 traki malodo. Kanizame. Andikhathali ke ikona laa nto ithethwa kuthiwa hayi lihlathi eli ndingayazi uba inoba ezinye zintoni. Hayi lihlathi eliya. Mna ndifuna umsebenzi qha. Ndiyasebenza ngoku kodwa ke ndifuna umsebenzi. Ngoku ndiyasebenza ngoku kodwa ndifuna umsebenzi. Especially truck nebhasi. Bhasi, itruck. Kanizame madoda. Kanizame madoda. Ndike nam ndizoqhuba ezi trakhi. Mane ndihla kwezi ndawo. Yini madoda kanizame, hayibo.